I dey greet you, big man Wale. I dey do this video personally to tag you, Bosu. See, you know me, you know say Smoke, me, I dey respect you from head to toe. Bosu, wey you know yourself, say me, I never go leave God come fear you. E never go happen. Something happen. I come to your studio with my song. You get that on them song. We all, we vibed for the studio there with my song. You try do a vibe on am sef. I get the video, the emails, everything for here. E be like a month now. I dey wait for the verse. Next minute, I see you dey do some song with the same vibe. You get, wey I tell Bro say make he come tell you say I use the vibe. So make we focus on am, 'cause me, I send you sef. We all, we dey the studio there, we play. Say I dey want a verse from you. I dey want put the song out. E come out with your own on them, on them, the same vibe. People go talk say it's either I steal from you or you steal from me. E no be clean. Nobody mind me. Next minute, you come post for Instagram. That means say you dey bring the song out. Boss, me I bore, I can't talk my mind. You bore, you dey talk your mind. Nobody dey stop you. Boss, me I bore, I can't talk my mind. You get, you hear this, you come call me say if I no see you 1 hour, I go beat you out. See, boss, you no need look for me. Me, everywhere you dey, be me. I go show up, make your boy stretch me, make you beat me, you tire, I go come my house. You get, now I no dey fit move. My people come take my car. Dem say you say you go burn the car. You go burn the car, so make I no drive again. But you, I tell Bro, you know, I tell am say, you no need look for me burn my car. Me, I go meet you with the car, make you burn am. You get, you burn am finish, I go come my house. I get nothing to lose. See, this boy you dey see me, I dey tap floor. No need push me. You get, I dey tap floor. I get nothing to lose. So these things you go do to me, if that be the only way you go take prove yourself, then you be loser. 'Cause something come, you for analyze am. See, the song dey here. See. Make I play show you. On them, on them. I feel we dey bring the fire on them, on them. Make I play your own too. I dey come. 1 minute. You see, e be the same vibe on them, on them, on them. I tell you, boss, you, I tell the graph them, make them tell you. Say, people go, yesterday, you see, I post the song, people come, "Hey, you steal Wale him vibe, you steal Wale him vibe." Boss, you know yourself. When I send this song to you, you get, something happen. Make we analyze am. What e happen? Now you dey talk say you go make I leave Ghana music industry. Then see me, I dey see my monitors this, my mic, then things. I do the music for here. I dey fit sleep for bed then listen. E dey make me happy. Me, I no dey do music dey chase after dollars. Me, I no dey do that. I be okay. I no get nothing. I be okay. You get? So Sean dey talk say something happen. Make we, oh, Smoke, you be my boy. Why you do this thing? Ah, who is, oh, do, but make you no do like, Smoke, I meet am, I go beat am, I go beat am. Yesterday, see, this thing you go talk or see. E dey here. You be my brother. You be my, listen. You dem Boro dey talk, or he send me say, "Smoke, you see what you make Wale dey tell me, you see what you dey put me through." Boss, I no put anybody through anything. I tell you people from the very beginning, nobody mind me. Now make nobody can tell me anything. You get, the thing I bore, I talk, I talk. Wale, you dey bore, you dey talk. You no dey fear anybody. Me, I no dey fear anybody. You get, you see, you pass through your level. You know your level. You know where you enter. Me, I know my level. I know where you, that your song, I dey like am. That your level, level, I dey like. You know your level. You enter places. Me, I enter places. See, nobody dey get am easy. Me, I never get am easy. Make you never think say I get am easy. This boy be that, about you go be. I no dey fear, boss, you. Wey you know say me, I no dey do this for hype. You know. I no dey do this for hype. You sef, you tell me, "Smoke, come my house, come record." Then see, how many times you see say I step your house before? How many times? Wait, no, comparing me to the other boys, every day dem go dey your house. You see say me, I come your house before. Like, how many times? You give me privilege, say make I come record for there. How many times you see me for there? See me, I no be anti-so, I no be ahosese o, boss. I no be ahosese. Go ask everybody. Ask your captain. Say he, me dem go the same school. Benkum, he be my junior for school. Ask am. Say he ever see, hear my name or see me for places sef before. You no go hear of me. You see me for party before. You see me for club where people gather. You see say I dey there. But that no be how I grew up. You get, everybody there in life. So something happen, I make you know, I bore, I talk something. We dey analyze that thing. Make you no talk say, "This boy, I go beat am, you dey want hype." Me, I dey want hype. When I hype, you no give me. You dey fit post my video, then I get 2,000 followers. I go leave that one, come go at you. I no dey rise at you, Bosu. I ball, I talk my mind, just like you. See, you ball, you talk your mind. I ball, I talk my mind. So make you no talk say you dey look for me, beat me. I get those videos for here. I give, e dey here. You get, make you no talk say you go meet me, you go beat me, you go. Bosu, I no go run go anywhere. I no dey go Navrongo. I dey here. I dey Accra here. No need. The beating be the way you go make you look like say you be big man, then you be loser. 'Cause the only thing you go fit do be say you dey use your stardom intimidate me. If you get anything, do other than that. Make we analyze the thing. Say if I dey lie, I dey lie. Do whatever you dey like to me. 'Cause e dey everywhere. Travis Scott dem, so somebody fit play some tune for them at this thing inside. E be him own, he go claim am, he go charge you $20 million dem things. Here we know certain things no dey work. I dey tell you my mind, Bosu, nobody dey mind me. I talk my mind. I talk my mind, I talk. You get, nobody, no. So Sean dey talk say you go beat me. The beating there, e be normal thing. See, where you dey, where you be tag for, you be Nima. I know say you say you leave Nima before. See me, I be 16 years. I leave school, go hustle for there. A full year. I no know the beating dem no beat we for there. I no know the kwashe dem no kwashe we for there. See, whatever you dey pass through, we all we pass through, like your song goes, I know my level. Sale, I dey my lane inside, Bosu. I dey my lane inside. I no dey do this for hype. I no dey need. You get, I get everything to be dey on the street. You dey see me? You dey, like, talk true. You, where you hear of me? All the, what the boys dey do, I fit do some, but that no be my life, Bosu. You see this room, mic dey here, I dey do everything, I dey sleep. That be my life. So make you no talk like you dey do that, like I go lose something. I no go lose nothing, 'cause I no get nothing. I be dirty boy. Wey this boy you dey fight to, you dey fight with. See, this boy you dey fight with, me, I no get nothing. So you take everything from me, you still end at nothing. 'Cause me, I no get nothing. The only thing I dey tell you be say I get, tell me I go fear be say, hey, I go take God from you. That one I go fear. But I get God, I no go leave am come fear you, Bosu. I no see you. You get, if you like, beat me, do whatever. I go come your, something come. Smoke, you be my boy. Make we talk about why you do this, why you no dey do that. But you say you go beat me, you go beat me. I for come your house, make you beat me. I wan make you beat me. You tire, I go come, because that be the only way you go fit prove yourself. If you say I dey lie, the song this, make we analyze am, make we check the videos, make we check the emails. Then the people too, then they talk like, Smoke, you, we the SM artists, you dey send me threat, you go do, you reach heaven, and then you take SM, what dem dey call am, membership card, go say, make God make you enter.